En la despensa o mercado. Añemuse ko'ág̃a ápe. Quiero comprar ahora aquí. Eme'ẽ chéve kamby. Dame leche. Mba'éichapa oĩ piko kamby? Hola, hay leche? Eru chéve aramirõ. Tráeme almidón. Aheka so'o porã. Busco carne buena. Mboy piko ko aramirõ? Cuánto cuesta este almidón? Añemuse ko'ág̃a ápe. Eme'ẽ chéve kamby. Mba'éichapa, oĩ piko kamby? Eru chéve aramirõ. Aheka so'o porã. Mboy piko ko aramirõ? Mucha suerte con la pronunciación. Aguyje.